Зависит все от местности. То есть и как это происходит. Я ищу цели, ну и также параллельно он. Penembak Jitu lintas udara Rusia menceritakan bagaimana mereka melakukan misi tempur di zona operasi khusus. Rekamannya diunggah di Telegram Kementerian Pertahanan Rusia pada Rabu 12 April 2023. Di wilayah Kherson, pasangan penembak jitu dari pasukan terjun payung Rusia menyebut setiap hari menghancurkan derga Ukraina yang gagal untuk menyeberang ke tepi kiri Dnieper. Penembak jitu dan pengintai memilih posisi yang nyaman dan bersiap untuk menembak setelah memperhitungkan dan membandingkan semua faktor yang mempengaruhi tembakan penembak jitu seperti arah angin dan jarak kesasaran. Pengintai memberikan penunjukan target dan penembak jitu melepaskan tembakan ke sasaran. Penyerangan dilakukan dari senapan sniper 12,7 mm. Satuan angkatan bersenjata Ukraina dilikuidasi dari jarak jauh, melebihi jarak 1000 meter. Pasangan penembak jitu dengan cepat mengubah posisi menembak dan melakukan tembakan terarah. Особо важных целей, то есть, как говорится, всех подряд нет, наиболее важно. Это на данный момент это корректировщиков, вот. Если видим командира, конечно, командира. Ну, задача, как и у всех, обычная. Там, выйти на точку, выявить особо важные цели и уничтожить их, либо скорректировать артиллерию. Мы всегда подбираем оружие под задачу. Вот данное оружие это МЦ-566 с тепловизионным прицелом. Если идет с тобой напарник с более крупным калибром, если нужно отступать, и дистанция уже позволяет, ее эффективная дальность это 800 метров, и то есть можно скоростной стрельбой подавлять противника для отхода. Ну и также ночью в основном работать еще с ней, очень удобная винтовка. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya.